Jadi molo au tulang, bere ni Gultom do au sian Batu Manumpak. Jala na mangalap au marga Tampubolon sian Silabu Torong. Jala beremuna i nga 22 taon tung laho mangalap, tapi ro suratna. Martelepon pe daong. Nomor HP-na ndang adong. Jadi patuduhon las ni rohanami ala di bagasan sadari on nunga tapungka partangiangan sekaligus acara ulang tahun Punguan Toga Gultom Boru Bere Ibebere Rantau Selatan. Asa denggan sude, asa reta sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Asa denggan sude, asa reta sude, ai on do di halomoan ni Tuhan i. Kevin Studio Remix. Unang ho mandele jala unang martangkol, pintor tu ho hasitolonan i. Ingkon sabar ho laho manaon sasude naung pansarion do. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on, dipasaorhon ma damena tu ganup tondinta be. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, dison marpungu do hami, pomparan ni Toga Gultom, boru bere ibebere, na adong di Rantau Selatan. Jongjongi ma punguan nami Tuhan, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, asa boi mardalan di bagasan las ni roha, marujung di bagasan dame. Angka dongan nami na so sahat dope di inganan on, tu pasahat nasida Tuhan, asa Ho na pataruhon sahat tu inganan on, pajumpang dohot hami di bagasan hahipason. Jumolo sesa dosa nami na godang i, asa talup hami habaroan ni pasupasu. Mauliate ma di bagasan roham. Amen. Di dalam punguan Toga Gultom yang ada di Rantau Selatan ini, supaya kami saling mengasihi, jadi punguan yang diberkati oleh Tuhan, karena Tuhan ada di tengah-tengah punguan ini. Terima kasih Bapa yang baik di dalam sorga, terpuji termulialah nama-Mu Tuhan, karena Engkau Allah dan Raja kami. Kami juga berdoa buat anggota punguan ini yang masih di perjalanan menuju tempat ini. Sertai, pelihara, lindungi, tiba dengan selamat, boleh kami bersama-sama bersukacita memuji, memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik di dalam sorga, terpujilah nama-Mu Tuhan. Siang hari ini kembali kami berdoa buat pokok-pokok doa kami, Tuhan. Kami berdoa khusus tuan rumah, Tuhan beri kekuatan, Tuhan beri kesehatan, Tuhan berkati usaha mata pencaharian dari keluarga ini, sehingga keluarga ini semakin setia, semakin sungguh-sungguh dalam memuji, memuliakan nama-Mu, Tuhan. Berkati keluarga ini, berkati seluruh anak-anaknya. Terima kasih Bapa yang baik di dalam sorga. Kami berdoa juga, Tuhan, buat Ompung Pania yang berencana akan berangkat ke Jerusalem, sertai, pelihara di setiap rencana perjalanan, biar Tuhan memberi kekuatan, kesehatan, sukacita, terlebih keselamatan sampai di Jerusalem, dan dia boleh menikmati kasih setia pertolongan Tuhan. Bahkan sekembalinya tetap dalam lindungan, pemeliharaan, pertolongan dari Tuhan. Terima kasih Tuhan, cukupkan segala dana biaya yang dibutuhkan supaya dia pergi pulang bersukacita di dalam Tuhan. Kami juga berdoa buat anak-anak punguan ini, Tuhan, yang masih duduk di bangku sekolah. Tuhan beri akal budi hikmat, kepintaran yang dari surga, sehingga anak-anak kami ini menjadi anak-anak yang pintar, menjadi anak-anak kebanggaan, dan menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Beri kekuatan, beri kesehatan, beri sukacita, damai sejahtera di dalam kehidupan seluruh anak-anak kami, karena masa depan anak-anak kami adalah harapan kami di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa yang baik di dalam sorga. Kami juga berdoa buat salah satu dari anggota punguan ini yang sedang opname saat ini, sehingga kami tidak bersama-sama dengan dia. Tuhan, ulurkan tangan-Mu yang penuh kuasa itu. Engkau jamah saudara kami ini, sehingga apa pun sakit penyakit yang dialami, dia rasakan, Tuhan Yesus yang menyembuhkan. Segala obat yang dikonsumsi, Tuhan beri, berkati supaya menjadi saluran berkat bagi saudara kami yang opname. Bahkan yang tidak dapat kami sebutkan namanya satu per satu dari punguan ini, kami doakan Tuhan, beri kekuatan, beri kesehatan, beri sukacita, dan damai sejahtera di dalam seluruh anggota punguan ini, sehingga seluruh anggota punguan ini akan bersukacita, akan bersorak-sorak, akan berglori-glori, memuji, memuliakan nama Tuhan. Bahkan firman-Mu sebentar akan kami nikmati. Tuhan, buka hati dan pikiran kami supaya tertuju kepada firman Tuhan, sehingga firman yang akan kami dengar menjadi firman yang memberkati kami, sehingga kami kembali dari acara ulang tahun Toga Gultom yang ada di Rantau Selatan ini penuh dengan sukacita dan sorak-sorai. Terpuji, termulialah nama-Mu, Tuhan. Bahkan juga acara selanjutnya, acara ulang tahun nanti, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Biarlah ulang tahun kami ini terlaksana dengan baik. Semuanya untuk kemuliaan, keagungan, kebesaran bagi nama Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik di dalam sorga. Inilah yang menjadi doa seruan permohonan kami ke dalam tangan-Mu. Kami alaskan doa kami ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat hidup kami dan kekasih jiwa kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Horas ma hita sude. Mulak tu ayat 1. Mari kita tundukkan kepala, kita berdoa. Terpujilah nama-Mu, Tuhan. Kami ucapkan kepada Tuhan di akhir ibadah kami ini. Mulai dari awal, pertengahan, hingga akhirnya, ibadah ini boleh berjalan dengan baik. Bahkan persembahan yang kami persembahkan semuanya untuk kemuliaan bagi Tuhan melalui punguan Toga Gultom yang ada di Rantau Selatan ini. Berkati kami berlipat kali ganda, sehingga di hari yang akan datang boleh kami mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan. Terima kasih, Bapa. Selesailah acara ibadah kami, dan kami akan lanjutkan ke acara ulang tahun. Tetap kami serahkan partangiangan kami, Toga Gultom yang ada di Rantau Selatan ini. Biar acara ulang tahun terlaksana dengan baik, dan semuanya kami bersukacita di dalam Tuhan, dan sampai selesai acara kami, kami kembali bersorak-sorak ke tempat kami masing-masing. Terpuji termulialah nama-Mu, Tuhan, mulai siang hari ini kekal sampai selama-lamanya. Rap mandok ma hita di tamiang hatopanta i. Dia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di bagasan tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma sadari sesa ma dosanami songon panesanami dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang tahe tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Turunlah berkat dari surga, damai sejahtera dari Allah Bapa, cinta kasih dari Anak-Nya Yesus Kristus, anugerah persekutuan penghiburan dari Roh Kudus, itulah menyertai, memberkati kehidupan kita mulai siang hari ini, besok sampai selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan bersyukur. Amin. Amin. Horas ma hita sude. Di boru bere nami, asa dihobasi ala marsipanganon ma hita saonari. Sudah. Dah. Ayo, sudah kita. Oh, oke lah, Bu. Masuk tuh. Iya. Ayo, gendut. Ya, dapatkan kaset dan CD-nya. Oh ya, wih. Wih, dah. Baru semalam pagi nang udah. Aku belum. Masih dibalut. Asa denggan sude, asa reta sude, ai on do nihalomoan ni Tuhan i. Asa denggan sude, asa reta sude, ai on do nihalomoan ni Tuhan i. Evan Studios Remix. Unang ho mandele jala unang marsak olo, pintor tu ho hasintongan i. Ingkon sabar ho laho manaon sasude nang pansarion dohot hasidangonon. Sai ula ma angka na denggan, sai padomu ma molo tung adong pe na marusak pikiran i. Asa sonang roham, asa sonang roham, laho mangula sasude angka ulaon siganup ari i. Molo sabar ho jala burju-burju laho mangula angka siulaonmi. Ndang tagamon so dapotmu sasude angka na pinasinta ni rohami. Denggan ma nang parulaonmu jala sonang ma nang pikiranmu hori-hori. Jala ampuni i, unang ginjang roham, unang maleas roham marnida jolma na maos na male. Dos do na porna jala dos na tuatna anggo di parngoluan on. Molo sinuan kacang, kacang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Dibahen i, ula ma angka na denggan jala sai urupi angka jolma na maos na male dohot na loja na gale. Dibahen i, ula. Pakaras le, pakaras. Pakaras. Untuk kita semua, saya undang untuk bangkit berdiri, Bapak Ibu. Kita akan mulai acara ulang tahun kita. Acara ulang tahun yang ke-45 buat Toga Gultom, bere. Oke, bere. Nah, sebelum kita masuk di dalam acara ulang tahun kita, kita akan mulai berdoa. Biar senantiasa Tuhan yang tetap campur tangan di tengah-tengah kumpulan kita ini. Kami persilakan untuk hula-hula. Doa buat untuk ulang tahun kita. Terlebih dahulu dimulai dengan doa. Iya. Enggak, maksudnya didoakan dulu, baru kita. Kami akan jo, parjolo. Jadi, tapahohom do satongkin. Tu dia na dumenggan, tusi ma talului. Ala jolo parjolo ni na martangiang. Antong tapasada rohanta, martangiang hita. Puji-pujian dohot hamauliateon na godang disombahon rohanami tu adopanmu, ale Tuhan, di botari on. Tangkas dipatudu Ho, dipatudu Ho, ale Tuhan, tu hami saluhutna anggota ni punguan Toga Gultom naung hupatupa hami di luat nami on, i ma si Gambal, Hokni, Aek Tapa dohot na humaliang, ale Tuhan. Saluhutna, ale Tuhan, denggan ni basam dipataridahon Ho tu hami. Diajari Ho hami, ale Tuhan, silean Ho sada ni roha. Gabe boi hami, ale Tuhan, marpungu di bagas nami na martuon di tingki on. I ma na marayakan ulang tahun ni punguan nami na hupatupa hami, ale Tuhan. I ma na 45 taon on, ale Tuhan. Antong di bagasan tingki on, ale Tuhan, sian las ni rohanami di basa-basam tu hami saluhutna. Dipamauliatehon rohanami ma tu adopanmu, asa tongtong pasupasu jala dongani pardalanan ni punguan nami ale Tuhan. Ajari saluhutna angka pengurus, tarlumobi natuatuanami, di na laho mangajarajari patimbultimbulhon punguan nami. Asa anggiat boi ale Tuhan punguan nami punguan las ni roha, gabe sitiruon di tongatonga ni hami jolma, tarlumobi ma nang hasangapon ma di adopanmu ale Tuhan. Antong di saluhutna dosa pangalaosion nami ale Tuhan, na talup do hami di bagasan dosa. Alai huboto jala tangkas do ale Tuhan, parasijohot parjolo basa do di hami saluhutna na tinompam. Antong pasahat ma silas ni roha i di hami ale Tuhan. Tarlumobi ma sada ni roha di hami punguan on ale Tuhan, lian hahipason. Asa anggiat mardalan punguan nami di bagasan las ni roha dohot sonang ni roha. Antong jalo ma pamujion nami ale Tuhan, na hupasahat hami tangiang nami tu adopanmu, holan marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Asi roham jalo jalo pamujion nami. Amen. Selamat ulang tahun ma di hita saluhutna. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Sekarang waktunya untuk tiup lilin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ore. Umurnya Sekarang juga. Baca dia, yuk. Itu selain apa tua? Habis. Oh, Om Banyon, Nyon. Oh, Om, itu banyak itu. Habis. Berjalan ke dari sini. Oh. Ma di punguanta, nunga mardalan acara ibadah dohot denggan. Jadi, dison hami jongjong sian ibebere. Alai adong do lebih baikna ate tulang, jujur, ndang sude mananda hami. Ya. Kami mau perkenalkan diri kami satu per satu. Satu per dua saja lah. Sebenarna ndang pola na dia, asa ditanda hamuna do omak nami boru Gultom. Iya, iya. I do, mungkin anggo tulang pandita nangkin nga ditanda hami, alai na di samping ni tulang i ndang ditanda dope hami. Jala nasida pe ndang hutanda hami. Jadi asa songon na singkop, parjolo ma sian hami, hami keluarga Bapak Johannes Siregar boru Tambunan, beralamat di Kampung Sawah, Simpang Min. Molo ro hamu angka tulang tu Kampung Sawah, adong do disi Jalan Min goarna, alai agak tu sudut do memang tulang. Alai di sudut pe adong do si mansai tabo manjual miso. Alamat Lingga Tiga. Jadi, jadi hami pe patuduhon nami ma, songon hami marga Manik, na mangalap au marga Manik, jala au boru Sirait, na manubuhon au boru Gultom. Jadi alamat nami, tinggal nami di Kampung Lalang, Lingga Tiga. Molo diboto hamu simpang PT Sema, sian i ma masuk tu bagas. Uti ma. Jala si Manik i ro do, nion do nasida, na marbaju na ganteng on. Hei, mantap. Ya, songon au sandiri, Bapak Jordan Hutagalung boru Pasaribu. Tinggal nami di PTP Perdamaian. Songon i ma. Ya, hami ibebere Gultom. Na mangalap au marga Togatorop, oh, mana teh. Molo hami Tambunan boru Silitonga, omak nami boru Gultom sian Parsibarungan. Jala tinggal hami di Kampung Sawah Ujung. I ma jo sian hami, i ma. Tambunan i, adong manjual miso. Saotik jo ate, asa hubereng jo tulangku ate naung. Makanya dulu kubilang tulang tak mau dia. Tulang, asa hubereng jo angka tulang, alana ia isanda uda mangkatai da. Hubereng. Angka tulang, agak tuson jo hamu godang do hape. Tolong, tolong ma jo tulang, tuson ma jo hamu tulang. Agak tuson ma jo hamu tulang, tolong. Biasa. Au bereng. Au bereng hamu. Ulang kau lang au dah kan jo. Au bereng. Molo au boru Samosir ma au angka tulang, nantulang. Sasude angka tantengku ate. Boru Samosir, amanta Hutabarat. Alai nga parjolo laho tu surgo paradenganan di hami. Unang sanga habis i na wakaf i je parjolo ibana. Nga lobi 12 taon. Hela, boha do beremuna i? Jadi molo au boru Samosir, Hutabarat na mangalap, huta nami di Kampung Sawa, pudi ni Siriminang, amang. Jadi molo male hamu ro rupani tu jabu nami, ua do jolo mangan di Siriminang. Siriminang, olo. Tong do annon, ulakkononhon do mangan di jabungku, alai jolo serapan jo Siriminang, pudina i ma jabu nami. I ma angka tulangna, onom ma pahompumuna i, onom, dua boru, opat baoa, nga 10 pahompungku. Jadi tarsongon i ma partinandaan sian au, angka tulang, nantulang, angka tantengku. Jadi alamat nami di Jalan Tapa, Perdamaian. Nah, jadi baik-baik katanya. Molo au tulang, tabi jo. Au marga Ariaja do. Iya, iya. Tulang da. Jadi na manubuhon di jabu marga, oh, boru Gultom. Amulak nangkin adong karejona kurang ongkosan sogot paksa karejo imana. Jadi mulak nangkin di Sigambal do huta nami tulang. Tolu ma beremuna, tolu, nunga dua do sohot. Mangido ma untuk berikutna sahalak nai. Molo adong angka boru tulang cocok dison. Sahalak nai nangkiningan, na tulang. Mani ma perkenalkan tulang. Marroha hamu angka tulang nami. Ini lagi dah. Sabi, udah deh tuh. Lihat, Mak. Ia au amang, boru Tambunan do au, na mangalap au Simbolon, alai nga parjolo laho be penataran tu Balikpapan. Nah, jadi na manubuhon au i ma boru Gultom sian Parlomboan. Mauliate ma di hita, botima. Angka tulang, apala pende pe dokkon hami. Mardomu au i pe ro nga loja au na mangaloja nangkin sian aha. Sian Samosir au nangkin nga loja. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta pada tingki on. Mansai las situtu roha nami baberemu angka tulang, tante dison. Sude hami marlas ni roha di parpunguanta pada di tingki on. Sai tongtong ma Tuhanta ma na marangkul punguanta on, asa anggiat punguan sitiruon on di masyarakatta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Sude hita mansai las roha, sude hita sisada roha ma hita angka tulang, nantulang, angka tantengku sude, sisada roha ma hita on tu ginjang ni ari. Tongtong ma Tuhanta pangalualuanta, aha na masa pe di hita, sisada ulaon, sisada langka ma hita, angka na masa di hita saluhutna. Di angka tulangku saluhutna, alana godang dope angka na hubereng hira na baru, jadi mansai las ia rohangku saonari. Tung huingot omakku da bah. Huingot omakku boru Gultom i. Amang godang nai hape angka iboto ni omakkon na rohangku. Jadi las ia rohangku angka tulang. Di las ni roha nami angka beremuna dison, sambut hamu ma hami di bagasan las ni roha. Hutambori hami pe hamu angka tulang. Tamboran nami do hamu angka tulang. Pos ma rohamu. Unang, ndang pasombuon nami hamu ngalian. Ingkon tetap ma hami di sampingmu. Tarsongon i ma rohangku ate, unang baganjangku ate. Alana bosan do hamu ra molo baganjangku kan. Ndang bosan. Di hamu pe angka nantulang ate, molo angka on parpunguanta on angka tu ginjang ni ari. Sisada roha ma hita, apala songon on ma nian torus marpungu-pungu hita marlas ni roha. Apalagi laho Natal nama. Intor marnatal hita haduan marlas ni roha, marbas hita sian aha dope na hurang. Tabaen punguanta on pungu na balga, tapapungu di gareja dia hita. Di gareja ni on pe hita marnatal hita asa tor jenet. Rap pungu ma hita, sada ma rohanta. Tapungu ma punguanta on. Asa tongtong Tuhanta maringanan di tonga-tonga ni punguanta on. Unang taloas sibolis. Amin. Padao sibolis i, rangkul ma hami Tuhan. I ma pangidoanta. Amin. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Partingkian on nga dipasangap hamu tu hami beremuna. Jadi hita bere, na marasa bere, na manubuhon, na ditubuhon boru Gultom, asa rap jongjong hita son. Perkenalan ma jo kan. Au pe ndang hutanda. Nah, jadi molo au panggoaranku Bapak Felix Tampubolon, mangalap boru Silitonga. Jadi jabunami di Sigambal Lorong Tapian Nauli. Dilehon Tuhan do tu au dakdanak tolu mardongan mauliate. Molo au na nipupus ni boru Gultom sian Batu Manumpak mardongan mauliate. Ia au amang, borumuna do au, molo au mandok. Borumuna do au. Amanta jabunami do beremu, anggo au sude hamu na sagultom bapakku. Jadi pangidoanku di hamu angka bapakku, unang marpilih hamu marboru. Iya, ndang, ndang. Sada do hamu sude hulahula Gultom bapakku. Au boru Panjaitan, Nyala Tambunan. Jadi anakku sada do, alai gunungan lima. Mauliate ma Tuhan, horas ma hita saluhutna. Au amang, berena Gultom ma. Nono, nono. Mauliate ma di hita, angkup ni na horas. Ia, molo songon au nang tulang tubu ni boru Gultom ma. I ma B. Tambunan sintua S. boru Gultom, Ompung Boni na hinan. Au ma Simanaleksuk. Ia na hualap boru Banjarnahor ma borumuna sian Dolok Sanggul. Tubu ma dakdanak di hami tolu, sada ma si Carlos, si Kesela, dohot si Brian. Jadi, mauliate ma di Tuhan, sahat gokhonmuna raja i, raja ni bapakku, hulahula ni bapakku, i ma tulangku, tu hami beremuna. Ba, botima, disambung roha ma. Dison au jongjong, au boru Manik, na mangalap au marga Tambunan. Jadi, jadi simatuangku boru Gultom do. Borumuna ma au amang, ito. Jadi molo jabunami di Lorong Tengah, di lambung ni gareja HKBP. Jadi simatuangku na jolo i ma Sintua M. Tambunan boru Gultom. Jadi songon i ma perkenalanta. Mauliate ma. Mauliate ma di hita. Ia au na mangalap au W. Sijabat. Ia au sendiri boru Pakpahan. Dua ma di hami anak, sada boru, sada baoa. Jadi baen na dope hami simatuangku boru Gultom. I ma. Jadi bapakku ma i sude angka marga Gultom. Jadi songon i ma perkenalanku. Oh, jadi bagasnami tahe di Lingga Tiga, di Purbasari, Bandar Tinggi. Nah, Bandung. Bandar Tinggi Ujung. Ada-ada aja ya. Horas ma di hita di punguan Toga Gultom. Dison hami jongjong angka borumuna. Molo nangkin bere, ibebere, memperkenalkan diri ate. Jadi molo songon hamu natuatua nami do, hami borumuna, ndang pola mungkin memperkenalkan diri. Nga jelas itanda hamu borumuna ate. Mungkin na jolo angka ibebere dohot bere jarang iboan natuatua i berkunjung tu huta ni tulangna. Nah, jadi patanda ma dirina. Anggo songon hami kan nga tangkas boru. Borumuna, nga jelas itanda hamu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguan ala nga ias rohanta boi marpungu dison. Boi hita marsada membentuk Toga Gultom di Rantau Selatan on. Ndang sada di ujung, sada di pangkal. Mauliate ma di Tuhan. Jadi pangidoan nami sian boru on tu ginjang ni ari, sai tong ma hita sada dalan tu dolok tu toruan. Anggo hami borumuna tetap mendukung angka hulahula i tu ginjang ni ari. Mauliate, molo ditambai angka abang niba. Jadi mauliate ma, na rohangku nian angka pemain lama i ma jo parjolo. Abis tor tu na baru dengke bo. Na memang sarupa na baru do hita. Bah, husangka do holan na baru. Jadi mauliate ma di Tuhan. Di apara ari sadari on tutu marpungu hita, i ma punguan ni hulahula i Toga Gultom Sigambal, Kampung Holi, sahat tu Bilahulu. Jadi songon hami, au sandiri memperkenalkan diri ma jo, mungkin 20% adong do na mananda au, 80 nai mungkin ndang ditanda au. Jadi molo au marga Tambunan sian huta on. Molo natuatua i goarna na jolo Ompung Henson ma goarna. Jadi borumuna i raja nami, i on ma boru Gultom sian Parlombuan. Jadi molo beremuna tolu do di basabasaon ni Tuhan, dua ma baoa, sada ma boru. Jadi anggo songon hami, sian hami pribadi keluarga, songon dia pe konsep dohot peraturanmuna na adong di punguanta on, molo songon hami, sahali nai hudokkon, sitoboti na uli do hami, denggan ma tu joloan on hita, apalagi hita angka boru, tajungjung ma tutu punguan ni hulahulanta on, Gultom, asa lam tu majuna tu joloan on. Songon i ma jo na boi hupasahat hami. Ya. Oh, ingkon paboa do ro tu hulahula i ate. Jadi molo jabu nami paboa borumuna nangkaning lae, adong do lampu merah. Molo au boru Gultom na mangalap au si Bunga Tupang Siburian, tinggalna di Jalan Gereja Elia Iriung. Boi pe na godang mananda, mungkin adong dope na so hurang tangkas. Manang dohonon na nunga hea pajumpang dohot tondi dia do nuaeng. Unang i na marsogot ate. Molo di hami dakdanak pitu, opat ma inang sohot, tolu nai doli-doli, ndang dope bapa, inong, eda, angka itongku. Jadi molo pahompu di au nunga sia. Hami sian pihak boru mandukung ma hami di angka na denggan di ulaon na binemuna angka bapa. Sai anggiat ma punguanta on gabe punguan marlas ni roha di hita, sibahen hasangapon ma di goar ni Tuhan. Jadi rade ma hamu angka hulahula nami laho maniroi punguanta on mangajar-ajari, manang tau mangihut ma hami angka tu na denggan i sian hami borumuna. Boti ma sian hami mardongan mauliate. Halo, Bang. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita, dio, di bagasan botari on, ala di hita di ulang tahun ni Gultom, mangihuthon hami tu angka hulahula nami, sai anggiat ma nian lam tu sadana hita. Songon na nidok nangkin, nang adong na di jolo, adong na di pudi. Jadi sai ala di pudi hita sadari on, Dame na sian Tuhan i ma tapangke asa tongtong maju punguanta on. Jadi hami pe boru mandukung do di angka hulahula nami. Jadi au patandahon ma jo diringku. Au boru Gultom na mangalap au Panjaitan. Onom ma anak, dua boru, opat baoa. Alai lima nunga marhasohotan, sada nai nama. Jadi anggo jabu nami di lombu gareja HKBP an do. Puji Tuhan. Haleluya. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon dope di hita tingki di bagasan sore on boi hita marlas ni roha. Ima di na laho marulang tahun hita sekalian pembentukan, alana nunga bersatu hita Toga Gultom na adong di Sigambal sekitarna. Sai anggiat ma punguan on tu joloan ni ari on, punguan yang takut akan Tuhan. Biarlah Tuhan yang tetap campur tangan di tengah-tengah ni punguan Toga Gultom, Toga Gultom on. Asa lam tu ke depanna semakin adong kesadaan di hita saluhutna. Parjolo hupatandahon ma muse diringku, ia au boru Gultom, na mangalap au marga Waruhu, alai nga jumolo dialap Tuhanta. Jadi dua ma di au dakdanak, sada baoa, sada boru. Kalas sada SMA ma na balga, nomor dua kalas sada SMP. Jadi pangidoanku, ba tangiangkon hamu ma hami hulahula nami, tarlumobi ma di au sandiri, untuk ke depan supaya tetap kuat dan tetap takut akan Tuhan. Puji Tuhan. Bersyukur kita buat Tuhan, buat sore hari ini atas perjumpaan kita, ima di punguan ni Toga Gultom, boru, bere dohot ibaberena. Kami sangat bersyukur kali boru ini. Karena selamanya ini nggak begitu banyak, cuman sikit kami kalau ada punguan kami sana sikit, cuman kami sana juga berdiri. Kan ini banyak torop. Ah, torop sekali, jadi sangat bangga. Kutengok hula-hulaku bangga. Kurasa dari kenal hula-hula juga nya saya kan. Aku boru Gultom, tapi aku udah sangat banyak mengenal hula-hula aku di sini. Oh, di terutama Sigambal, rantau juga. Ah, saya ikuti punguan itu semuanya. Itu bapak ni, Pak. Jadi las rohangku bapa dibentuk muna on, punguan on, las ia rohangku. Jadi ndang holan hami be boru antong, na torop be hami, beremuna pe torop, ibaberemuna pe torop. Jadi kami sangat mendukung punguan ini. Jadi molo adong ulaon, las ma rohanami. Siap ma hami mendampingi hamu di punguan molo adong ulaon, las ni roha dohot habot ni roha. Jadi angka las ni roha ma na tahadopi pangidoannami, kan i do. Jadi sangat, sangat, sangat kami bangga sekali. Jadi buat Bapak di sini, Amang Parkapusawa Partopa, puji Tuhan ya Bapak, sehat do ho, ganjang umurmu Bapak, tu joloan ni ari da Bapak da. Alana puji Tuhan lah, udah bonus sekali banyaknya Bapak ya kan, bisa lagi datang kemari Bapak. Jadi kami sangat bersyukur. Ya, terima kasih. Jadi kami bersyukur borumuna. Jadi kukenalkanlah diriku, aku boru Gultom. Na nialap Sinaga Ganteng. Iboto hamu do hurasa Sinaga Ganteng, Sigambal on na jolo molo minum di, terkenal di. Nah. Jadi alai boha ma, nga marsahit. Ala ni gantengna, gabe stroke. Ala ni gantengna do. Ndang ala ni ahana. Jadi di hami bapa inong, eda, lima ma dakdanak. Tolu baoa, dua boru. Jadi nga sohot be opat. Sada nai nama beremuna na so sohot. Jadi pahompu di au saonari nga opat be bapa. Jadi pangidoan au tu hamu, tu hulahulangku, asa martangiang hamu, tangiangkon hamu jolo beremuna i na di Binjai, ndang adong dope dakdanak. Asa tor atok dililiti andorna. Ba songon i ma perkenalan sian hami borumuna. Parjolo tadokkon tu Tuhan i. Songon i ma tahe dohononnami sian boru, anggiat ma tahe lam tu dengganna punguanta on sudena. Ia au boru Gultom do, marhamulian ma au tu marga Tambunan. Dibasabasahon Tuhanta do di hami dakdanak opat, tolu boru, sada baoa. Mauliate ma tahe tu Tuhan, mauliate. Anggo au rohangku godang do so mananda songkan. Nah, godang. Anggo au marga Sinaga do. Nah, na hualap boru Gultom. Au hurang malo mangkatai. Ninna ma da. Nang na tu sampe. Ah, sidagan na roha do au. Ndang malo mandok na ganteng au. Syalom ma di hita. Syalom. Parjolo mandok mauliate ma di Tuhan, nang di punguanta, tarlumobi di tulang nami dohot nantulang nami. Nga godang nangkin i hata na denggan sian abang nami dohot kakak nami, pariban nami. Jadi hata nami hubereng i do naeng dohononku nangkin i, alai nga ipajolo angka kakak niba dohot abang niba. Jadi holan panandaon diri nama hami, anggo au marga Tumanggor, panggoaran Bapak Yuni Tumanggor. Jadi na hualap borumuna i ma boru Gultom. Jadi jabu, boru Gultom sian Raut Bosi. Nah, jadi molo jabu nami di Panatrako. Jadi beremuna opat ma di hami boru, boru opat ca. Jadi mauliate ma untuk singkatna, mauliate ma di hita, lam ahana ma tutu punguanta on, lam tu dengganna tu joloan ni ari on. Jadi tamba ni asa hita. Mauliate ma di hita saluhutna, babuti ma. Asa denggan sude.